Helo a chroeso I fideo gyntaf Rhowch Gynnig Arni. Heddi dyn ni'n mynd I fod yn sbio ar app enw Procreate a dyn ni'n mynd I gael go efo iwsio'r animation assist tool arni. Mae Procreate yn graphic design drawing app. So mae'n gael I iwsio lot ar gyfer pethau fatha digital art a pethau fel yma. Oedd o di gael I creu yn reiddiol just ar gyfer yr iPad. Gobeithio newch chi mwynhau'r fideo dyma fo. So, nath Procreate gael I creu yn arbennig ar gyfer yr iPad. Yn amlwg, mae pawb ddim efo iPad, felly opsiwn gwahanol fydwch chi chwarae efo di Awdurdod Sketchbook. So, mae hwnna'n efo'r un teip o bethau, mam ddim, a fydwch chi gael o ar yr computer neu ar ffôn chi, neu'r tablet, a mae ar Android ac Apple devices chi. So, os da chi eisiau dechrau off chwarae efo lluniau digidol, hwnna'n meddalwedd reit dda I ddechrau. Ond dwi'n mynd I gael go efo'r Procreate yma heddiw. Dwi wedi bod yn chwarae efo dros yr wythnosau dwytha yma, so dyma ni. Felly, well I ni ddechrau a na I clicio ar y Procreate app ar fy iPad. So, fel ydych chi'n gweld, mae'n agor fyny llyfrgell bach o gwaith dwi wedi wneud a esiampla gwaith sydd yn dod efo'r app lle, sy'n reit cwl sy'n gallu gweld beth sy'n gallu cael ei creu. So, amlwg, dwi'n mynd I fod yn rhoi bach o overview o be fydwch chi wneud yn Procreate heddiw. Ond mae yna lwyth o cyrsiau fydwch chi wneud hefyd sydd ar gael. Nes I wneud chydig ar skillsiau oedd yn rili da. So dwi am mynd amdani a clicio yr arwydd bach plus yn y gornol ar y dde fama. Hwna roed opsiwn I fi dewis pa seis dwi eisiau canvas fi fod. Felly mae hwnna'n agor canvas bach I ni. A os da ni ddim cweit yn hapus efo'r maint fydrwn ni newid o wrth clicio icon bach ar y chwith. Mae'n rhoi list o actions I chdi. So, da ni jyst yn mynd I crop and resize a newid o i'r maint da ni isio. Felly, rwan gyda ni canfas ni'n barod, fydrwn ni dechrau meddwl am creu braslun o sut mae animeiddiad ni'n mynd I edrych. So, na I just clicio hwnna wan yr icon bach ar y top ar y dde. A fel ydych chi'n gweld, mae yna lwyth o gwahanol brwsys ydych chi'n chwarae o pensel, brwsys paent gwahanol, calligraphy pens, bob math o bethau. A fydwch chi hefyd chwarae efo gwahanol priodweddau o'r brwsh ar ôl chi clicio arni. O'r siap, y graen sydd yna fo, bob math o rhyw bethau gwahanol fydwch chi chwarae efo. So, dwi jyst yn mynd I gadael o fel mae o, mae'n digon da fel mae o. Cos jyst wneud braslun ydyn ni. So, dyna ni. A dwi jyst yn mynd I pigo hiw bach I fy mrwsh gan clicio'r cylch bach ar y top yn y dde. Jyst yn mynd I clicio'r rhyw dŷ, dwi'n meddwl. Jyst I ddechrau off fi. So, dwi jyst yn mynd I gael chydig bach o trefn o syniadau gwahanol gan I fi yn meddwl. A wedyn creu sketch terfynol ar gyfer fy animeiddiad. So dwi jyst yn defnyddio yr selection tool wan sydd ar y chwith ar y top fanna. Mae edrych o fatha S bach. A jyst hwnna di'r un dwi'n licio chi, so dwi jyst I roi box bach o ymgylch chi a wedyn fydrai controlio lle mae'n symud I chi. So dwi jyst yn mynd I symud o i'r canol, dwi'n meddwl. A yn amlwg dim hwn di'r un dwi'n mynd I iwsio, ond mae hwn yn jyst yn rhoi dechrau bach I mi o lle mae'r dyluniad yn mynd. So fel ydych chi'n gweld, mae'n rhoi lot o opsiynau gwahanol I chi os ydy symud o ac fydwch chi'n manipulatio yr celf hefyd efo'r distort tool a'r warp tool.
So, dwi jyst yn mynd i chwarae efo hwn dim bach mwy, a wedyn dwi'n mynd i creu layer arall ar ben hi, a creu sketch mwy terfynol. So, fel ydych chi'n gweld, nes i jyst penderfynu wneud sketch ochl newydd yn diwedd. So, nes i roed y grid ar i jyst helpu fi sgwennu allan Rhowch Gynnig Arni. A wedyn, gynnu fi dal yr sketch, fel ydych chi'n gweld, y sketch hen yno yn y layers, ond dwi jyst i cuddio do am wan, so dwi jyst i unticio'r box bach sydd yn y layers. So dwi jyst yn iwsio'r selection tool eto, jyst chwarae efo yr font i gyd yn y canol. So o'n i'n meddwl sy'n ni jyst yn trio gliro chydig bach amdan layering y layers feature ar hwn. So mae layer feature ar lot o gwahanol bethau yn cynnwys Photoshop a Illustrator, Corel Draw, bob math o bethau efo digital drawing. So mae'n reit handi gwybod sut maen nhw'n gweithio. Mae'n essential, really, os da chi'n meddwl wneud gwaith digidol fy hyn. So fel da chi wedi bod yn gweld, i gael yr layers i fyny, da chi'n jyst yn clicio'r box, y dau box bach na yn top y sgrin ar y dde. A mae roed list bach o layers gwahanol chi. A wedyn, heddiw, da chi wedi dechrau gweld fi yn iwsio nhw i dechrau drafftio gwaith cael fi, a wedyn iwsio yr rhai o dan i fatha template chi. A wedyn, hwyrach ymlaen, da ni'n mynd i bod yn iwsio fo i creu flipbook ar gyfer ei animeiddiad. So, mae'n rili bwysig i enwi layers chi. Dwi'n reit ddrwg yn neud hyn, ond mae'n rili bwysig i cadw rhyw fath o trefn rhag i mynd yn hollol confused. Cys weithiau fydrech chi gael cannoedd o gwahanol layers really yn un bishyn o celf. So, a jyst fod fatha fydrech chi'n mynd yn ôl a newid rhywbeth yn haws hefyd. So, os ti'n gwybod lle mae o chi. So, dwi'n mynd i symud ymlaen rwan a sbio ar wneud chydig lluniau o'r offer gwahanol. So, dwi jyst i cuddiad yr layer na wan yr un Rhowch Gynnig Arni a creu layer bach newydd i fi gael canolbwyntio ar wneud lluniau offer gwahanol. So, dwi'n rili licio'r syniad o fatha offer gwahanol yn sort of symud o gwmpas. So, dwi'n mynd i trio hyn allan, dwi'n meddwl. So, dyma fy offer. A dwi'n meddwl, dwi jyst yn mynd i gweld sut mae'n edrych efo sgwennu a dechrau meddwl lle maen nhw'n mynd i fynd yn yr darn terfynol. So, jyst agor fyny'r layer Rhowch Gynnig Arni eto a gweld sut mae'n edrych. So, jyst yn iwsio'r selection tool unwaith eto a symud yr offer lle dwi eisiau fo fynd. So, cael licio nhw bod ar y top, dwi'n meddwl. Ond dwi jyst yn mynd i chwarae efo gwahanol bethau a gweld sut mae'n mynd. So, da chi gweld dwi'n defnyddio'r freehand selection tool reis lot. Mae'n jyst yn helpu bod yn reit accurate efo beth dwi eisiau symud, really. So dwi'n reit hapus efo'r dyluniad yma, so dwi'n mynd ymlaen a dechrau meddwl am lliwio fo fewn, really. So dwi'n eisiau fod efo rhyw aesthetic, fatha mae'n wedi cael ei screen printio yn rhywbeth. So dwi'n mynd i iwsio'r selection tool yn eto a selectio o gwmpas fy sketches. A wedyn gan defnyddio yr cylch bach lliw na ar y top bydda, dwi'n mynd i llenwi lliw i mewn i'r offer gwahanol. So, i lliwio pethau mewn, da chi'n jyst yn dragio gafel lawr ar y cylch ar y top, rwch chi ddewis y lliw, a dragio fo i beth da chi wedi selectio. A mae'n llenwi yr siap yna efo eich lliw. So, fel ydych chi'n gweld, dwi wedi creu yr lliwiau ar layer gwahanol, so mae ddim yn effeithio ar sketch o dan. So, os mae rhywbeth yn mynd yn wrong, gyda fi ddal yr sketch i fynd yn ôl at. So, dwi'n reit hapus efo hwnna, ond dwi eisiau
dangos allan mwy o'r manylder o'r offer. So dwi jyst yn mynd i roed yr opacity lawr ar y pethau dwi wedi lliwio lle, fel bod dwi gallu gweld y sketch o dan. A gan ddefnyddio'r rwbiwr, dwi jyst yn mynd i rwbio allan yr melyn i ddangos gwynt yn ôl. I jyst roed fatha'r effaith yma o sort of stamp. Fel ydych chi'n gweld efo rwbiwr, mae yna opsiynau gwahanol yr un peth ar brwsh sydd yn really handy. So dwi jyst yn mynd i dewis fatha un pensel chi i jyst wneud ychydig bach yn quirky, really. So ydych chi'n gweld dwi'n defnyddio'r sketch o dan fatha guide o lle dwi'n rwbio. Ond dwi'n quite licio switcho hwn on ac off, jyst i fi gael mwy o syniad o sut mae'r darn yn troi allan. So, yeah, nawn ni weld sut mae'n mynd ymlaen. So dwi'n really hapus efo sut mae hwn yn troi allan wan. So dwi jyst yn mynd i chwarae chydig bach efo'r lliw, jyst i gweld ar opsiynau gwahanol, fod dwi'n really licio'r melyn. So dwi'n jyst yn mynd i chwarae chydig bach efo'r cefndir. So fel ydych chi'n gweld, mae yna lwyth o gwahanol ffyrdd i sbio ar y lliwiau. So mae yna opsiwn disc, classic, harmony, value a palette. Maen nhw gyd yn basically wneud yr un peth, maen nhw'n newid y lliwiau, ond jyst y ffyrdd gwahanol o sbio arni. So mae'n reit dda i chwarae efo hein i gweld beth sy'n siwtio chi. A wedyn, fydwch chi hefyd iwsio yr adjustments tool i newid lliwiau yn ffordd fel yna hefyd. So dwi'n chwarae chydig bach efo'r saturation a brightness. So mae'r piws mae'n edrych yn reit neis. Ond ia, dwi wrth y modd efo'r melyn na, so dwi'n meddwl hwnna na i fynd amdan. A dan ni. So dwi'n mynd i twtio hwn chydig i fyny, eich na i roed yn bach o highlights y gwmpas fo gyda'r pensel eto, jyst i wneud o chydig bach mwy quirky, fod yr llinella ddim mor siarp a mwy organic. A wedyn, dwi'n meddwl fyddai'n barod i ddechrau ar animeiddio, so ia, nawn ni ddechrau ar hynny yn munud. So, o'n i'n meddwl sy'n ni'n jyst yn dangos i chi chydig amdan yr animation assist cyn i fi ddechrau ar fy darn terfynol. So, jyst yn mynd i agor ffeil bach newydd, jyst yn mynd i roed o'n screen size ymlaen. A da ni jyst yn mynd i agor yr animation assist sydd ar yr setting section o'r canvas. So, fel ydych chi'n gweld, ar ôl chi clicio hyn, mae'n rhoid bocs bach i chi ar y gwaelod efo'r opsiynau play, settings, add frame. Mae hefyd yn rhoi preview bach o'r ffram da chi ar y funud. So, na'n just dangos i chi be mae hyn yn wneud. So, dwi wedi gwneud llun bach o'r cylch ma a dwi'n mynd i trio wneud o rolio i'r ochr arall o'r sgrin. So, y ffordd dwi'n gwneud hynna, dwi'n mynd i adio ffram. A fel ydych chi'n gweld, mae'r cylch yn edrych yn really mwy sort of washed out oherwydd hyn. So, y holl ydy hynna ydy fod o'n mae yna setting o'r enw onion skin. So be mae onion skin yn neud, mae'n dangos cysgod lle o yr object sydd ar y ffram sydd wedi bod. Jyst i chi gael syniad o sut mae'r animeiddiad yn datblygu. So mae hwnna'n tool sy'n really handy i iwsio tra da chi'n neud eich animeiddiad.
So os dwi jyst yn pwyso chwarae wan, fedrai dechrau gael golwg ar sut mae hwn yn datblygu. Fel chi'n gweld, mae'n creu'r argraff fod yr pel yma yn rolio. Jyst yn mynd i clicio'r settings wan lawr ar y gwylod, a fydwch chi weld mae'n rhoi dipyn o opsiynau gwahanol i chi. So fydwch chi chwarae efo'r frames per second. So y mwyaf frames per second gyda chi, y mwyaf cyflym fydd animeiddiad chi, a yr lleia o frames per second gyda chi, yr mwyaf slow fydd animeiddiad chi. A wedyn gyda ni rhywbeth yr enw onion skin frame. So fel ni sôn gyda, fod o'n dangos yr cysgod o'r fframs gyda chi. So mae hwnna'n fydwch chi ddewis faint da chi isio chi. So gyda fi fo'r 6 ar y funud, so mae'n dangos 6 ffram chi. A wedyn fydwch chi hefyd reoli'r onion skin opacity, so mae hynna'n dangos faint mor transparent mae'r fframiau onion skin chi. So dwi jyst yn mynd i clicio ar y layers wan, a fel chi'n gweld mae'n dangos y fframiau. So mae'r layers a'r frames yn wedi lincio fi gilydd lle. So os swn i fydrai deletio ffram neu layer jyst wrth sweipio i'r chwith. A wedyn os dwi'n creu layer newydd wan, newch chi weld wneith o dod i fyny ar y gwylod fel ffram. So maen nhw'n yr un peth basically, ond jyst efo enw gwahanol. So yn aml gyda ni yr ffont Rhowch Gynnig Arni yn dan celf ni. So rhywbeth dwi'n mynd i trio allan ydy animeiddiad yr enw jiggle. So dwi'n mynd i trio wneud yr llythrennau jiglo. So y ffordd dwi'n wneud hyn ydy, dwi'n mynd i reid llun o fy sgwennu chi. Wedyn dwi'n mynd i creu ffram newydd, a jyst mynd drost yr sgwennu, a jyst wneud hynna dipyn bach o weithiau. A fod o ddim union yr un peth yn bob ffram, wneith o creu'r argraff yma o'r llythrennau yn jiglo. Jyst yn mynd i hedfan yn ôl i darni, a fel ydych chi'n gweld, dwi wedi dechrau animeiddio hwn yn barod. So byddwch chi weld cysgod o'r offer yna, a be dwi wedi bod yn gwneud ydy defnyddio'r selection tool unwaith eto, a jyst copio a pastio yr offer ar layer newydd, neu ar ffram newydd chi, a jyst symud nhw chydig bach, so fel bod nhw'n creu'r argraff fod nhw yn symud o gwmpas. Ni jyst testio hwnna allan o'n, a fel chi'n gweld mae'r offer di ddechrau disgyn lawr o'r awyr. So mae'n dechrau dod at ei gilydd. Dwi'n mynd i jyst dechrau dod at dwi'n meddwl rhoi rhywbeth o fywyd efo ar y diwedd. So dwi'n mynd i iwsio'r selection tool unwaith eto, a wneud yr offer edrych oedd o fod yn symud o ochr i ochr chi. A dwi'n hefyd yn mynd i defnyddio'r techneg nath ni ddysgu gyna gyda'r jiggle ar yr llythrennau. So nawn ni weld sut mae hynna'n troi allan. A dyna ni. So dwi'n rili hapus efo sut mae hwn wedi troi allan. Dwi'n jyst yn mynd i testio fo. Dyma fo. So mae'n dwmsio lawr. Gobeithio bod chi licio fo. So dwi wan yn barod i exportio fy animeiddiad. So dwi'n mynd i exportio hwn fatha MP4. A hefyd dwi'n mynd i exportio yr timelapse. So mae Procreate yn rili cool. Mae'n recordio bob
dim ti'n neud ar hwn a creu time-lapse ar y diwedd. So dwi'n mynd i siarad hwnna efo chi hefyd. A dyma ni. So dwi'n just yn mynd i clicio'r Share Layers Animated MP4. A mae hwnna'n mynd i ddod â ni i'r sgrin yma, a mae'n gofyn faint o frames per second ydych chi isio, so dwi'n hapus efo 15, so digon hapus efo hynna. Ideal. So mae hwnna'n just yn exportio wan i'r iPad chi. So dwi'n hefyd yn mynd i arbed yr time-lapse, so os dwi'n jyst yn clicio ar fideo, fydwch chi weld fan dweud export time-lapse video, so dwi'n jyst yn mynd i dweud full length, a dyna ni, mae'n exporting, so wneith yna safio ar yr iPad hefyd. Wel, diolch yn fawr iawn am gwylio'r fideo yma, dwi'n rili'n mwynhau wneud o. Gobeithio ydych chi wedi gael rhywbeth allan ohono fo. Byddai wneud mwy o fideos fel hyn yn y dyfodol, so cadwch yn ddod allan. Os ydych chi efo unrhyw gwestiynau, croeso chi gofyn yn y sylwadau. Dwi'n hapus i roi unrhyw cymorth gyda gwestiynau efo'r meddalwedd. Diolch yn fawr a cadwch yn saff. Tra!